Kan vawlei hi eka hleng a fai a si. Tlanglawng lam le tuktak nih a van lakmi tete khi van zuh hmanh ah khin eka hleng a hrawng a tang rihmi khi a si. Certual pahnih kan nei i 2012 ah kan cawk i 2015 ah khan biakinn sak hi i thawk ko seh ti kha biakinn khiah 16 in biatak tein kan van thawk i atu 17 kum hram thawk ah hin biakinn tung hi an van dirh. I Lincoln Construction Company kha kan hlan hna. Heartland Bank ah tangka kan cawi i kan biakinn project hi million pathum le ting sarih le thong 20 project a si. Down payment hi ting ruk le thong 30 le thong nga kan tuah i zeimawzat tangka kanmah kut ah kan i chiah rih. I Heartland Bank nih a herh ning paoh in a herh zat paoh in coih ding hi a kan khanmi a si. Minung si 550 ca in kan sakmi a si i minung kan karh deuh si ahcun extension tuah khawh ding kha design ah khan kan chiah ciami a si. A lenglei ah minung 200 thum hrawng todan chiah i ṭhut khawh tenak ding khi chiat ni ṭhat ni ah reserve in innleng phun te khi kan reserve tami a um. Hall sak ding hi design kan suaiter cia cang hna. Minung thongkhat i tlum kho ding in design sak ding hi saduh kan thahmi a si. Khrihfabu lungrual tein ni tiang kan kalmi nih kan lung a kan lawmhter cem. Upa ngakchia in kan lung ai rual, hruaitu dihlak kan lung ai rual. Kan credit zong ṭha lo nain loan zong hi fawi tein a kan coih ko. Hika vawlei an zuar ning le a vawlei kan cawk ning le biakinn kan sak tiang kan dirhmun ruah ahcun Pathian hi Emmanuel Chin Baptist Church caah Jehovah Jireh Pathian taktak a si ti kha kan hmuhtonmi a si i Pathian nih kan sin ai phuang hrimhrim ko ti kha kan zumh. Hi vawlei zong hi amah Bawipa Pathian na kan pekmi kan Bethel taktak hmunhma thiang Bawipa na kan pekmi si ko ti kha kan ruah. A pawng hrawng hi inn tam tuk a um. Inn thong leng kan cawk khawh dingmi a um caah hin cucu kan Khrihfabu caah lung ai lawmh khunmi a si. Sanching hi certual pahnih kan fale ca kan tuahpiak fawn hna. Cucu saduh kan thah khawh lomi a si i certual kan neihmi ko hi vei lung ai lawm tuk. Kan member tu 740 hrawng kan si. Kan biakinn hi inn kan cawkmi hna in minute pahnih pathum panga a hla bik ah minute pariat hrawng hrang kal lawng te si i ke hmanh i pumh khawhnak ding lawng te khi si caah cu nih cun kan lung kan lawmhter i Khrihfabu caah community caah man a nei lai i kan taksa kan thinlung. Keimah hi ECBC Sunday School siamah ka si. Kan Khrihfabu ah hin Sunday School a kai kho ding hi zathum tluk kan nei hna. Sihmanhsehlaw biakinn kan ngei lo ruangah Sunday apartment pakhat kan hlan, apartment hman pakhat te kan hlan mi ah khan phuli kan thlen hna. Mah khan 120 hrawng lawng a kai kho mi an si. A kai kho lomi kha kai an duh tuk ko na tein khan kan ngei lo ruang khan an kai kho lo. Rak kai hna seh ti cu kan duh tuk hna na tein inn kan ngei lo. Zarhkhat voikhat in worship hruaitu pawl hi hlacawnnak kan nei. Hla kan cawn tikah mi inn tangah hla kan cawng. Kan aw an a than deuh ruang le music a than deuh ruangah inn neitu hna innpa nih complain-nak tampi an neih hna ruangah harsatnak tampi an tong. Cun inn dangdang kan i ṭhial tik zongah music a tumtu hna pawl zong retheihnak tampi an tong. A ra lai dingmi Hmailei kan chan caah, kan fa kan naule caah khuami nih kan herh bik cemmi cu a bu in i ceihkhannak, lungthin ralṭhatnak thazaang thar i peknak, inn le lo, nu le ngakchia a bu tein kan ralṭhatnak ding zongah a herh cemmi a si caah kan herh cemmi hall le biakinn hi a biapi cemmi a si. Mah hihi hmailei kan keneh ai dawhnak dingah Pathian nih thluachuah kan pe zokzok selaw cun hi ni le caan bantuk zongah hin duhning tein tlongleng kho sih, ṭhudir kho sih, miphun lakah miphun pakhat kan si venak langhter kho dingin chim ka duhmi a si. Si tampi kai lawm. Zuet ram ah hin biakinn ngei lo cu a har ko. A bik in chiatni ṭhatni kan ton caan hin a har khun ko. Ngaihchiatnak kan ton caan ah hin a har taktak. Khualtlung maleng dawtu tete khuahngal an um tikah i zohkhenhnak le i bultawlnak kong zong ah hin biakinn ngei lo cu a si kho hrimhrim lo. Cu bantuk ko ahcun a har khun. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu crusade va tuah va duh caan le hawikomhnak biaknak lei in tuah va duh caan ah khin mah nih biakinn kan ngeih lo tikah a tlamtlin lo caan hi tampi. Cu caah cun UN ram ah hin mah te nih biakinn ngeih lo cu har har taktak ko. Harnak tampi a um ko. Cu chungah cun mitthli tla dengmang in biak kan ngeih lo caah hin kan duhmi thil kan tuah khawh lo caan lungfak i kan um caan hi a tam ngaingai. Keimah ka min cu Hai Vung Lian ka si, ECBC pastor ka si. Tuchun ah hi bantukin video ah tlawi biachimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Kan biakinn kong he pehtlai in harsatnak kan tonmi cu a phun tampi a um ko. I a bik in crusade tuah kan duh caan ah maw, ṭhitum puai tuah kan duh caan ah maw, thih lohnak kan i ton caan ah maw, Christmas kum thar thawhṭhan ti bantuk tuah kan duh caan ah maw, Chin National Day tuah kan duh caan ah maw, kan duh ning in kan hman thiam lomi hmunkip kakip i biakinn hlan awk kawl hauhmi, biakinn hlan awk kan hmuh khawh zok lomi, hlan awk kan va hmuh zongah kan fale te zeitluk in dah zohkhenh tawlrel an har timi vialte harnak hi chim cawk lo phunphun te kan ngei. Cu vialte harnak cu a buaktlak in van fonh ton ahcun thin a phang cemmi le a har cem ka ruahmi cu Laimi dang zong an chuahmi hna an tam caah a kan chuah sual lai i zeitindah hmailei ah biakinn dang kan kawl ṭhan lai timi ruat buin i pumh i khawmh cawlcangh lengmang khi a har ngaingaimi si tiah ka ruahmi a si. I a buaktlak in cun cucu program suai caan kong hi a har cem ka ruah kanmah nawlneihnak tang um lo tikah midang he i ceihkhan lengmang in suai hau i cu zong ah cun tlamtlin lonak tampi kan nei. Cucu a har cem ka ruahmi si. ECBYF nih kan biaksaknak ding caah bawmchantu si hnga maw tiah concert tuah an i tim. Hlasa tu ding pawl hna cu Vanlal Sailo A le Indiana lei in Emily Ngun Hlei Sung, Esther Van Hnem Sung, cun ka in kanmah Khrihfabu in Remrem le Pa Bawi Hu Lian hna an si. Concert zohman cu chungkhar fangkul le pumpak in fanghra a sa lai. Cun a ngei bak lomi cu free zong in zoh khawh a si lai. Concert a ni le caan cu. ECBC Khrihfabu chungtel zapi le kan khuakiangkap i a ummi Khrihfabu Indiana, Michigan, Kentucky hna nih nan kan telpi nak lai Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Khi ni ah kan i tong te hna.